Txhob yuam ib tsam mob, txhob chob ib tsam liam. Nyob zoo txog rau ib tsoom tub ntxhais hluas los yog ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg yuav muab coj los tham rau peb mloog ua kev lom zem. Thiab kuv txoj dab neeg ntawm no kuv yuav muab tham coj los txog rau cov tub ntxhais hluas uas nyob rau niaj hnub tam sim no, tab tom ua nkauj ua nraug nyob rau niaj hnub no. Yog li ntawd kuv yuav muab tham los ua kev paub los yog ua kev qhia rau tag nrho ib tsoom tub ntxhais hluas. Muaj ib leej tub hluas uas nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas los yog lub teb chaws Nplog. Leej tub hluas no mas nws yog ib leej tub hluas uas kuj tsis loj tsis siab pes tsawg, thiab nws yog ib leej tub hluas uas zoo zoo nraug kawg nkaus thiab. Leej tub hluas no nws twb muaj hnub nyoog li 20 tawm lub xyoo lawm, nws kuj tsis yuav poj niam thiab. Leej tub hluas no nws tham tus hluas nkauj twg mas nws yeej nyiam nyiam quab yuam tag zog li. Leej tub hluas no nws tham tus hluas nkauj uas hnub nyoog tsawm mos, ces nws tham li ib hmo ntawd xwb ces nws yeej muab quab yuam yeej muab aim tas li lawm. Ua rau tej tus ntxhais nws kuj lwj lwj siab tag zog li, thiab ua rau Hmoob tej tus ntxhais nws kuj muaj me nyuam nws kuj nrhiav tsis tau txiv yuav li. Leej tub hluas no nws ua li ntawd tau muaj tsib rau lub xyoo los lawm. Ces los txog rau ib xyoos leej tub hluas no txawm tuaj mus txog rau ntawm lub xeev Xeev Phuam. Ces nws txawm tuaj mus tham tau lawv ib tug ntxhais, hmo ntawd txawm yog thawj hmo nkaus xwb. Ces leej tub hluas no nws kuj tuaj tham ib nyuag ntsis muaj li ntawm ib xuab moos ntawd. Ces nws kuj muab tus ntxhais no yuam aim, ces ua rau nws niam thiab nws ib tug nus los pom ces thiaj muab tus ntxhais no yuam kom nws yuav. Tus ntxhais no mas yog ib tug ntxhais uas tsis loj tsis siab pes tsawg, thiab yog ib tug ntxhais uas phem phem nkauj xwb tsis zoo nkauj li. Thiab tus ntxhais no nws lub hnub nyoog los twb laus tsawv lawm, muaj li 20 tawm lub xyoo lawm. Ua rau leej tub hluas no tsis kam yuav thiab nws tsis nyiam txog tus ntxhais no li. Ces tus ntxhais no nws niam thiab nws leej nus thiaj li hais rau cov tub ceev xwm, lawv thiaj li tuaj muab leej hluas no coj mus ceev cia thiab kom leej hluas no ho qhia txog nws niam thiab nws txiv tus npawb xov tooj los yog qhia txog qhov chaw nyob rau lawv. Ces thaum lawv muab leej hluas no coj mus ceev cia, nws ua nws tsis tau tes lawm, ces nws thiaj li qhia nws niam thiab nws cov kwv tij cov npawb xov tooj rau lawv. Ces lawv thiaj li hu xov tooj mus rau leej hluas no niam txiv, ces nws niam thiab txiv thiaj li tso tau ob leej kwv tij tuaj. Thaum ob leej kwv tij no tuaj txog ces nws kuj tuaj nrog lawv sib tham. Ces lawv kuj hais rau tus ntxhais no niam thiab txiv thiab cov kwv tij hais tias, peb leej tub hluas no mas nws yog ib leej tub hluas uas tsis kam yuav poj niam, thiab nws nyiam nyiam yos hluas nkauj tag zog tas zog li, thiab nws twb ua li no tau muaj los ntawm ob peb zaug lawm. Ces peb tsis muaj nyiaj tuaj kho rau nej, muab nej tus ntxhais rau peb tus tub ces kawg peb yuav rau nws xwb. Ces thaum zoo li no lawm ces lawv thiaj li yuav tus ntxhais ntawd rau leej tub hluas no. Ces leej tub hluas no yog ib leej tub hluas uas zoo nraug thiab nws kuj tsis nyiam tus ntxhais no li. Nws tsuas yog vam txog txoj kev tham tus twg ces kom tau aim thiab tham tus twg ces kom tau deev nkaus xwb. Ces ua rau nws thiaj tau tus poj niam zoo li no. Ces thaum nws tau tus poj niam zoo li no lawm nws coj los nyob rau tom nws lub vaj lub tsev nrog nws niam txiv nyob ntawd. Ces nws yeej tsis nyiam tus ntxhais no li, ces nws yeej tsis pab tus ntxhais no ua liaj ua teb li. Nws niaj hnub mus ua laib ua lees thiab mus ua neeg lwj neeg liam rau ub rau no kom tus ntxhais no nyob tsis taus, kom tus ntxhais no ho khiav. Tiam sis tus ntxhais no nws niam thiab txiv nws tej neej tej nus yog neeg khov kho, ces nws tus ntxhais no nws kuj nyob nws kuj tiv nws kuj tsis khiav li. Ua rau leej tub hluas no nws mus ua laib ua lees ua neeg liam tau muaj li ntawm ob lub xyoos nkaus, ces nws tsawv mus ntsib tau ib tug ntxhais uas nws yeej ib txwm nyiam nyiam ua laib los lawm. Ces leej tub hluas no nws mus tiv tau tus ntxhais no, ces nws kuj mus tham tus ntxhais no thiab mus deev tus ntxhais no. Tus ntxhais no mas yog ib tug uas nyiam nyiam ua laib tag zog li, ces nws twb mus nyob nyob rau ntawm tej nyuag npab phav los yog ntawm tej tsev tos qhua lawm. Ces nws deev tau tus ntxhais no, ces ua rau nws thiaj li muaj mob, nws thiaj li kis tau mob, ua rau nws chim chim lub siab tag zog tag zog li. Nws los txog tsev ces nws thiaj li los hais rau nws niam thiab nws txiv, los nws niam nws txiv kuj tsis muaj nyiaj yuav coj nws coj mus kho. Ces nws chim chim siab ces muaj ib hnub ces nws tseem mus saib nyuj. Ces nws mus txog rau puag tom ib lub laj roob pob zeb tseem ua ib phab nyuag pob tsuas siab siab. Ces nws chim chim siab ces nws txawm tso ya rau hauv lub niag qab tsuas lawm ces nws txawm xiam lawm. Ces kuv zaj dab neeg no hais los rau tag nrho ib tsoom tub ntxhais hluas, yog hais tias nej tab tom ua nkauj ua nraug nyob rau niaj hnub tam sim no, yog tus twg yus ho tsis nyiam los yus tsis txhob quab yuam, thiab yus tsis txaus siab los yus tsis txhob muab ais muab deev li no, yus thiaj tsis tau lub neej lwj lwj siab, thiab thiaj tsis ua rau Hmoob tej ntxhais muaj qee leej qee tus mob mob siab thiab nws ho tsis tau txiv yuav. Yog li tag nrho ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom tub ntxhais hluas, kuv txoj dab neeg no muab tham los rau peb ua kev kawm thiab kev paub ua ke los xaus li no xwb.